Cyfres Casglu, Branwen Jarvis, cangen Bangor. Petai chi'n cerdded I mewn I gyntedd ein tŷ ni ac yn gweld dau gwpwdd gwydr ac un silff grog yn llawn o lestri, digon tebyg y credech fy mod yn gasglwr brwd o lestri cain. Ond nid felly mae hi. Etifeddu'r rhain a wnes I, a'r celfi sy'n ei harddangos o ran hynny gan fy mam a oedd yn gasglwr llestri. Un o bleserau bywyd iddi hi oedd crwydro o gwmpas adran lestri ardderchog siop Hywel Gaerdydd gynt ac edmygu'r arddangosfa o lestri gwneithurwyr enwog fel Minton, Wedgwood a Spode. Edmygu o hirbell a wna hi, ond ddwywaith y flwyddyn mewn sêl byddai chwilota yn fargeinion. Trwy wneud hyn, dros y blynyddoedd fe gasglodd ynghyd set o ddwsin, ac iddi hi dwsin oedd mewn set, nid 6. O lestri Royal Albert mewn patrwm aelwyd yn Heritage, a'r llestri hynny sydd erbyn hyn yn llenwi un o'r cypyrddau gwydr mawr pleser I mi a mae'n rhaid dweud. Ond nid my fi a'i casglodd. Ond os nad wyf yn gasglwr, mae'n debyg y gellu dweud fy mod yn geidwad, oherwydd yr wyf wedi cadw yn ofalus gasgliad y blynyddoedd o gardiau nadolig arbennig. Cardiau yw'r rhain a gyrhaeddodd o flwyddyn I flwyddyn gan gyfeillion inni, sef Betty a Tegwyn Jones. Daeth Gwyn a minnau I adnabod y ddau pan oedd ddim yn fyfyrwyr yn Aberystwyth. Ar y pryd, roedd Betty yn gweithio yn y Llyfrgell Genedlaethol, a Tegwyn yn gweithio ar staff geiriadur Brifysgol Cymru, hefyd yn y Llyfrgell. Un o frenaman yw Betty, Morgan, modryb erbyn hyn I Jack, capten tîm rygbi Cymru, a Tegwyn yn hannu o Ogledd Ceredigion. Ysgolhaig yw Tegwyn, un sy'n fawr ei wybodaeth am hanes a llên Cymru. Mae hefyd yn artist ac yn gartwnydd sydd wedi cyfrannu at nifer o gyhoeddiadau Cymraeg. Mae wedi dod â'r doniau hyn at ei gilydd mewn cyfres nodedig o gardiau nadolig o'i gynllun ei hun. Un o fan dasgau mis Ionawr bob blwyddyn yw cael gwared ar cardiau sydd wedi cyrraedd y nadolig hwnnw. Rhaid cyfadde fod y gorchwil hwn yn mynd yn fwy anodd o flwyddyn I flwyddyn, gan fod diwyg cardiau Cymraeg yn mynd yn fwy deniadol o hyd ac anodd felly yw ei taflu. Ond mae un cerdyn nad oes modd ei daflu, a'r cerdyn hwnnw yw'r 1 o Bow Street o law Betty a Tegwyn. Cyrhaeddodd y cyntaf ohonynt bron I 20 mlynedd yn ôl bellach, ac yr wyf wedi ei cadw bob un yn ofalus ers hynny. Dyluniadau ydynt mewn pen ac inc gyda chydig o liw, coch neu wyrdd yn aml, wedi ei ychwanegu weithiau. Mae Tegwyn hefyd yn defnyddio llythrennau cain ac mae honno'n nodwedd sy'n arbennig o hoff gen I. Mae'r cardiau'n tynnu ar achlysuron arbennig yn hanes Cymru, yn arbennig ein hanes crefyddol ni. Yn 1988, enghraifft, fe ddaeth y cerdyn hyfryd hwn o tŷ mawr Wybyrnant, cartref yr esgob William Morgan, ar achlysur dathlu pen 400 mlwyddiant gyhoeddi'r Beibl cyflawn yn Gymraeg. Dan y llun o'r cartref y geir dyfyniad nid o'r Beibl fel y mae heddiw, ond o fersiwn yr esgob ei hun. Yn 1991, wedyn cafwyd dathlu 200 mlwyddiant marw Williams Pantycelyn, gyda llun o'r fferm dienwog oedd yn gartref iddo, a dyfyniad ar y ddalen blaen a'r tu mewn o eiriau cwbl briodol i'r nadolig, ymhlith holl rhyfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf un, gweld yr anfeidrol dwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Ond nid dathlu'r mawrion yn unig y mae Tegwyn yn ei gardiau. Hoff ganddo ddarlunio eglwysi a chapeli bychain gwledig Ceredigion a'r tu hwnt. Un enghraifft diddorol yw'r cerdyn sy'n darlunio un o achosion ysmotyn du, sef capel undodaeth Rhyd y Gwyn ger Llambed, a'r geiriau o dan y llun, y gyfieithiad gan Selyf Roberts o eiriau Johan Tauler 1330 I 61. Fe anwyd baban bychan
mewn stabal ym Mhethlem dref, dros ddyn fe roes ei hunan, ein gobaith byth i'w ef. Ond mor hyfryd yw'r lluniau pen ac inc, fy hoff gardiau yw'r rhain sy'n seiliedig ar doriadau leino. Mae ei diwyg dramatig a chadarn yn apelio'n fawr ataf. Daeth nifer o'r cardiau hyn atom. Yn ei plith, gerdyn deniadol iawn yn darlunio plwyfolion yn cerdded i wasanaeth y plygain mewn eglwys fechan wledig, ac un arall yn darlunio capel hen Bethel Garnant yn ardal Beti, lle cynhelir plygain bob bore Nadolig. Cyrhaeddodd fy hoff doriad leino yn y flwyddyn 2000, sef blwyddyn 600 gwrthryfel Glyndŵr. Mae'r cerdyn yn darlunio wain ar gefn ei geffyl yn barod i'r frwydr, ac o dan y llun mae'r llinell broffwydol enwog, Myn Duw, miaw on y daw. Braint fi derbyn y cardiau hyn ar hyd y blynyddoedd, maent yn ddrych arbennig ond traddodiadau anhamserau.